Iya. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك. Khususan Sumaila Rufi, Bapak Ratin Cimat Indra Suwarno, Fimal Fakri Rahmatan Nikmatan wa Maghfiratan dan Qiyamah Sayyidulillah Ilahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan Sumaila Rufi Ibu Sri sallallahu alaihi wasallam wa hadana wa sabahna wa nastalfana wa nasurina ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan wasilatan wa rahmatan dan barakatan syamilah la haula wala quwwata wa sabina wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam la haula li jami' ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was sholihin wa sahabati wa tabi'in ulama al-alim wal salihul mukhlisin wa jami'in fi sabilillah rabbil alamin wal malaikatil muqarrabin khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rahmatullahi ya arhamar rahimin khususan jami' ahli kubur minal muslimin wal muslimat minal mu'minin wal mu'minat masyarikil ardi ila maghribiha bahri wa bahriha khususan Sumaila Rufi yang Nabi surati Nuria fi maqam qabri khususan Sumaila Rufi Busariyati fi maqam qabri khususan Sumaila Rufi Bapak Raden Cimat Indra Suwarno fi maqam qabri khususan Sumaila Rufi Ibu Sri Aminah. Bagaimana perasaan Anda? Lumayan.